Dati memorandum circular or sa kamunan na dati nga memorandum nga ni-issue ti DepEd nga may parit ka dagiti estudyante nga agmotor nga mapanskwela nga awan iti lisensyana. So dati iti nag-isa nga nagsasaritaan kapatay at dati iti concern dati teachers nga masapol nga mapaigutan. Tapnon may iwasan tayo iti panakadisgrasya iti ubing ken of course makano ang cutting class na pa yun na so iti report namin. So DJ iti they were given until the end of the month tapos full implementation. Okay, kumusta iti panaki-coordinar tayo kadagiti eskwela dito ili tayo, doktor? Ay, sir. Diti okay mat diti diti DepEd diti susunod okay mat iti panaki-coordinate da ken activity sampunyan bayan nga magi-coordinate kadagiti heads iti aming na schools dito, especially high school and elementary. So we have close communication, close monitoring kadagiti amin tatlon na napimpitas kan may ited ni talaga iti napimpitas man nga serbisyo para kadagiti kakailan.